Nah ini ya guys, ini lasan mesin las ProQuip Forza 160 mati total. Jadi yang rusak ini nih ya, IC regulatornya, yaitu SD berapa, SD6834. Nah lalu saya nyabut dari bekas receiver nih, kebetulan kalau nggak salah dari bekas naik parabola, SD6832 kalau nggak salah. Coba lihat mana. Nah itu dia guys, 6832 ya. Ini bisa hidup guys. Nih. Oke, kita colokin ya. Oh, ini outnya nih. Tuh, skala 260 outnya nih. Oke, langsung saja seperti biasa kita testing apakah bagus atau tidak. Mantap guys, tidak OC ya.